Tameɣra n tfaska di taddart Yeckaben deg lɛerc Imellaḥen i d-yezgan deg tɣiwant n Ferɛun deg Bgayet, i yebdan seg 20 ɣer 24 n ɣuct 2014, d tafaska taɣelnawt tis snat n tmedyazt taqbaylit. Tafaska i d-tessewjed tdukla tadelsant i yuɣalen d tajmilt i umedyaz ameqqran Lbacir Amellaḥ. Ahil n tfaska yebda s tirziwin n yinebgawen i d-yusan si yal tama n tmurt n Leqbayel. Ruḥen ɣer yimukan yemxalafen i yecban aẓekka n Si Lbacir Amellaḥ. Deg uẓekka n Lbacir Amellaḥ, inebgawen d yimezdaɣ rran srid ɣer tmellaḥin. Dɣa, din i ufan Dda Lexḍer Uqmaca, yiwen gar i mazal ixeddmen tamellaḥt ar ass-a n wussan, anda i d-yessefhem i yinebgawen i d-yerzan aṭas n temsal d lecɣal, d wamek ixeddem tamellaḥt. Seg tmellaḥin, rzan inebgawen daɣen almi d axxam ideg i d-yekker Lbacir Amellaḥ, i mazal ibedden ar ass-a n wussan. Widen i t-id-yeǧǧan ruḥen, i t-id-yeǧǧan ruḥen, i lḥerma usbub ur rrin yes-sen. Azemmur teḥzen. Inebgawen ččuren tiṭ-nsen, rnan ulawen-nsen d lferḥ imi kecmen ɣer uxxam n Si Lbacir. D axxam n Leqbayel n zik, ibedden s nnif d tjaddit. Imezdaɣ n taddart fkan-d udem icebḥen i wid i d-yettasen yal ass i wakken ad sfeqden i wahil n tfaska. Gar-asen llan imusnawen, llan isertiyen, llan irgazen d tlawin n yidles. Bla ma nettu daɣen imezdaɣ n tɣiwant n Ferɛun i d-yettasen, yettabaɛ ahil n tfaska ɣef teɣzi rebɛa wussan, dɣa d ayen i yernan sser i tmeɣra n tfaska. Ahil n tfaska d win yeččuren, akken tettwalim tura tella tẓuri, tella ccna, yella wurar, llan isaragen, amezgun, ar taggara. Llan daɣen imedyazen n leqder i d-yerzan si yal tama ad ttekkin deg temsizzelt akken yella deg wahil n tfaska. Imedyazen ufan iman-nsen, kksen lxiq gar-asen, baddalen tiktiwin, wa ilmed-d ɣer wa. Imi d wa i d iswi n temlilit deg tfaskiwin. Ur tettu ara iselmaden i d-yerran i tiɣri n tdukkla, fkan-d awal-nsen, rnan uznen-d kra deg tmedyazt-nsen. Yiwen gar-asen, Lḥasen Meḥruc, wa d aselmad di tesdawit n Bgayet. Uqbel ad iruḥ, yerra-yaɣ tajmilt s usefru-ines. Lɣaci n Ferɛun yettasem. Lɣaci n Ferɛun yettasem, awal mačči d lhedra. Gan-as i udgaz isem, tismin turew-d tameɣra. Wa yessefra, wa d isusem, i teɣri iwumi d-yerra. Ccan n tsusmi meqqer, ccan n tsusmi meqqer, mi teǧǧa amkan i wawal. Amedyaz mugren-t s ccfer, d leqder-nwen i yuklal, tagnit s unecreḥ teɛmer, tasa d way turew temlal. Yefka udriz ṣṣut yexbet, yekfa udriz ṣṣut yexbet. Adriz meḥsub tameɣra, tafaska. Yekfa udriz ṣṣut yexbet, nettkel yella yisegmi. Lǧil am wa yeččur d tumert, ɣef tmedyazt ur nettnuɣni. Afraḥ a Lbacir deg laxert, ccetla tefka-d imɣi. Afraḥ a Lbacir deg laxert, ccetla tefka-d imɣi. Ayen yernan ccbaḥa i wahil n tfaska d isaragen i yettilin yal ass ɣef teɣzi rebɛa wussan. Yal inebgi d acu ara d-yawi awal yid-s. Akken yella gar-aneɣ Mass Kenzi Ɛezdin, netta d aselmad di tesdawit n Tizi Uzzu, yewwi-yaɣ-d awal ɣef Ɛebdelmalek Ṣeyyad, netta d amusnaw n tmetti i ixeddmen ɣef yiminigen neɣ umi isemma la sociologie de l'immigration. Ils sont des Français musulmans. Nutni d Iṛumiyen kan. Il y a des Français, il y a des Français musulmans, yeɛni d Izzayriyen, Iqbayliyen akked, ma tini, widak iheddren taɛrabt. Alors, l'indigène, c'est pas un citoyen. Ur yewwiḍ ara, yeɛni, c'est un citoyen français, c'est un sous-citoyen, d Azzayri. Xaṭer d Azzayri ur yekcimen ara deg la citoyenneté française, yeɛni ur yuɣalen ara d Afransis. Alors, Fransa tefreq gar Izzayriyen, xaṭer yeffeɣ-d yiwen n lqanun yiwen n zzman, anda tefka-d i Wudayen n Lezzayer i wakken ad uɣalen d les citoyens français. Ayen yerran lbal daɣen d imdanen i d-irezzun s ṭṭaqa i wakken ad ḥeḍren i yisaragen-agi. Seg usarag n Mass Kenzi Ɛezdin, d asarag wis sin n Mass Seɛdi Qasi i d-yusan daɣen seg tesdawit n Tizi Uzzu. Yewwi-yaɣ-d awal s telqay ɣef wayen yerzan tamedyazt gar yiḍelli d wass-a. Tamedyazt yewɛer mliḥ mliḥ, axaṭer ad iɛreḍ umdan ad yili d win ay yesxedmen tamussni, la science, yak d win ay yesxedmen iḥulfan, imi d amedyaz s timmad-is ad d-imeslin ɣef yimedyazen akked tmedyazt. Dɣa asentel, tamedyazt taqbaylit gar yiḍelli d wass-a, ɛerḍeɣ ad bnuɣ asarag-iw ɣef sin n leṣnaf, imi tasekla, la littérature, nezmer ad tt-nebḍu ɣef sin. Yella uḥric, la création littéraire, asnulfu n tsekla, neɣ imedyazen i linguistique, ass-a ad d-nawi ɣef umecwar n tira tmaziɣt. Akka i d-nenna yakan, neɣ sur akka tira, ama ayen yeɛnan talatinit, neɣ Asarag nniḍen n Mass Lbacir Uɛisa, s yisem-is d aselmad n tfelsafit di tesnawit, yerna d ameɣnas n tmaziɣt. Netta d win tecɣeb taluft n tira n tmaziɣt, dɣa yewwi-yaɣ-d awal ɣef tira d wayen icudden akk ɣer ɣur-s. 90, la tlatinit tɛum tlatinit. Kul ẓra nehḍer akka ciṭuḥ amek i tebda tira, tebda deg tmurt n Lezzayer neɣ Imaziɣen akkit. Ayen yeṭṭfen amkan deg wahil n tfaska daɣen d ccna n warrac neɣ umi neqqar la chorale, d-yusan sɣur tiddukla n taddart n Ferɛun umi qqaren Amezruy. Terza-yaɣ-d s leqdic-agi yufraren nezzeh, mačči d kra. Akken daɣen ad nini tanemmirt i tdukliwin n tɣiwant n Ferɛun i d-yusan fkant-d afus n lemɛawna i tfaska-yi taɣelnawt n tmedyazt taqbaylit i wakken ad teddu deg ubrid yelhan deg wass-ines amezwaru arma d ass aneggaru. Nnig wayen i d-nebder akk deg wahil, yella daɣen umezgun, anda i d-ttasen yimdanen s tuget, yettili lɣaci. Yal iḍ deffir imensi, tettili-d tceqquft umezgun, gar-asent la tceqquft i d-yufraren i texdem tddukkla tadelsant Yeckaben. Texdem-itt ɣef Lbacir Amellaḥ. Akken daɣen i llant tiyeḍ i d-yusan seg tamiwin nniḍen. D ayen i yernan ccbaḥa, i yernan sser i tfaska idumen rebɛa wussan. D lfeṭṭa wa yettaderɣalt, ur tecbi taryalt, zzher ur t-ifki Rebbi. Lbaṭna-w medden akk slan-tt, rrbeḥ-iw ččan-tt, nekk ɣileɣ ttḥibbin-iyi. Teḍra-yi-d am tɣerbalt, kkiɣ-d mkul taxxamt, wi ɛeddan iceqqer-iyi. Teḍra-yi-d am tɣerbalt, kkiɣ-d mkul taxxamt, wi ɛeddan iceqqer-iyi. Yeɛqub, a si Yeɛqub i t-id-yennan. Yeḥqer i t-id-yennan. Wi t-ilan? Wayi d asefru n Si Lbacir Amellaḥ, fell-as yeɛfu Rebbi. Si Lbacir? Kan? Laṣer n ubrid yettwattu. D tanaṣlit. Tettraḥ zik-s teqbaylit. Ur yezmir. Si Lbacir Amellaḥ, isem-is aḥeqqani Ciban Lbacir. Yettunefk-as yisem-ayi Ilmed n temnaḍt anda i d-yekker, Imellaḥen, d lɛerc i d-yezgan deg udewwar Iḥeǧǧaǧen, i ibeɛden s wazal n 50 n kilumitr ɣef temdint n Bgayet, ɣer tama n wenẓul amalu. Isdukkel-d tlata tudrin, Ickaben, Iɛednanen, At Wennar. Ttwassnent imi xeddmen lemleḥ, ɣef waya i s-ttlaɛin Lbacir Amellaḥ. Si Lbacir d amedyaz, d ameddaḥ, i yeddren deg tallit n Ccix Muḥend U Lḥusin d Si Muḥ U Mḥend akked wiyaḍ. Ilul deg useggas 1856 deg taddart n Yeckaben. Amezgun ifka-d udem icebḥen i tfaska, ladɣa s lɣaci i yellan akka tura i nettwali. Aneggaru ur yettaf ara amkan ad yeqqim. D ayen yettaǧǧan wid i d-irezzun s tceqqufin-nsen wehmen s lɣaci akk i d-yettasen ad walin amezgun. Ttḥulfun s tebɣest, s tissas, d wazal, mi ara ttwalin deg yimdanen i d-yusan ɣur-sen beddemma. Deg wass aneggaru wis rebɛa, yella-d ufraq n warrazen akken i yella deg wahil n tfaska i wid i d-yufraren s tmedyazt-nsen. Ad nini tajmilt tameqqrant i yimedyazen, yal yiwen s yisem-is, wansa yebɣu iruḥ-d, i d-icebbḥen tagnit, i icebbḥen daɣen tafaska, i yezzuznen s tmedyazt-nsen, itekksen ɣef wul i kra win i sen-yeslan. Asif ma iḥemmel-d ur t-iḥebbes wufan, iṭij ma icerreq-d ur t-iḥebbes wufan. Asif ma iḥemmel-d ur t-iḥebbes wufan, iṭij ma icerreq-d ur t-iḥebbes wufan. Times ma tecɛel tessebzay ula d ussan, yemma ma teǧhed ḥemmel ad tili. Times ma tecɛel tessebzay ula d ussan, yemma ma teǧhed ḥemmel ad tili. Ihi, ɣer da i d-newweḍ ɣer taggara n tfaska icebḥen mačči d kra. D tafaska i d-yennan awal-is. Ihi, s wakka ad iniɣ tanemmirt d tameqqrant i widak iqeddcen mebɛed neɣ s lqerb, mezzi meqqer, tameṭṭut argaz, taqcict aqcic. S wakka, tafaska tɛedda s wayen igerrzen, s wahil-ines yufraren. Ɣef waya, Uqbel ad nɛeddi ɣer wawal aneggaru n Rabaḥ Asma, ad awen-d-nawi asefru n Lbacir Amellaḥ, yes ara nfak reportage-agi. Ass n ssebt d amessas, gneɣ armi yuli wass, ufiɣ-d axxam d lxali. Taqcict i d-ḥazeɣ ɣef yemma-s, ttṛebbiɣ-tt kul ass, semmaɣ-as Maliḥ Lali. Tneɛreḍ ay ajeggu alemmas, d weɣrab alessas, buddeɣ-ak rrib ad k-tawi. Tneɛreḍ ay ajeggu alemmas, d weɣrab alessas, buddeɣ-ak rrib ad k-tawi. Yid-m nemyextar, nemsebɣa ɛinani. Ɛziz ɣlay-d leɛmar. Nḥemmel kul teflaḍin. Yid-m nemyextar, nemsebɣa ɛinani. Ɛziz ɣlay-d leɛmar. Nḥemmel kul teflaḍin. Tafaska taɣelnawt tis snat n tmedyazt taqbaylit, tajmilt i umedyaz ameqqran Si Lbacir Amellaḥ. Ass-a, tanemmirt i kemm i d-terziḍ ass-a ɣur-neɣ. D acu d tamuɣli-inek, neɣ d ṛṛay-ik s umata ɣef tfaska akked tmeɣra-yin i d-yellan ass-a, deg wass n lǧemɛa, 15 ɣuct 2014? Nekk akkin ad d-iniɣ azul fell-awen, d ayen yessefraḥen. U d tafaska tis snat waqila i texdem, tis snat. Yeɛni zemreɣ ad d-iniɣ d ayen yessefraḥen, twenneɛ. U Lbacir-agi Amellaḥ, déjà selleɣ yis. Parce que déjà mi d-sliɣ akken kra isefra, ufiɣ-ten apparemment, donc Mouloud Mammeri, il a mélangé un petit peu, et f isefra-nni llan wid, llan Yusef Uqasi, llan wid, normalement, quand même, c'est la moindre des choses de dénoncer quand même que ça appartenait quand même à Si Lbacir Amellaḥ. U livre-agi, yiwen d-nekk atan ferḥeɣ ma teɣra, parce que isefra-ines d ayen igerrzen. U kunwi ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, yeɛni, ɣef leqdic-agi i d-tewwim. D ayen yessefraḥen. U aql-aɣ si lǧiha-nneɣ, nekkni ad wen-nmudd afud.